martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasiniro mahodi hami. Toddim toddi parbadiyay ma na mga rajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami. Jalatakas suatu sihami hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sa luhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita ditikion, ima na tarsurat, di buku Sada Musa bidu 4, mamuka sian ayat 17, sahatu ayat 26. Sada Musa 4, ayat 17 sahatu ayat 26, tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Dungi sapur masikai dohot jolmana, jadi gabe-gabe amma ibana, jala ditubuhon si Hanok. Dungi dipuka masa da sosor, dibahe maguarni sosori Hanok, mangihuton goarni anak nai. Dungi ditubuho si Hanok ma si Irat manubuhon si Mehuyael, si Mehuyael manubuhon si Metusael, si Metusael manubuhon si Lamek. Alai anggo si Lamek dua dojol mana dibuat, goarni nasada si Ada, goarni paduahon si Sila. Dungi ditubuhon si Ada masih Jabal, ibana do opuni sude akan namangingani udung-udung dohot na marpinahan. Ia goarni anggi nai si Jubal, ibana do opuni sude akasipil tika sapi dohot sordam. Si Silape ditubuhon do si Tubal Kain, padeni sude akasi pauli tobaga dohot bosi. Ia ibotona si Tubal Kain si Naima do. Dungi ninna si Lamek matujol mana na duai. Ada dohot Sila, bege hamu ma suaraku, hamu ali akajol mani si Lamek. Pinggol hamu ma torsakon, sai na bunuoku dosa da bawa ala ni bugaki, jala sada doli-doli ala ni bosarhon. Ai molo pitu hali abulon ia si Kain, ikop 70 hali abulon anggo si Lamek. Dungi sapur masih ada muse dohot jol manai, jadi ditubuhom ma anak sada dibahe magoarna si Set. Ai nunga disolukot debata tuau sada tubuna asing sika ni si Abel nabi nunu ni si Kain ninna. Tubuh ma dohot anak ni si Set sada dibahe magoarna si Enos. Ujui ma dipuka halak pajou-jou goarni Jahoba. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, molo tapamanat sejarah awal ni Pentakosta na parjului di Jerusalem, boy madohonota Pentakosta ima pesta hasadaun, pasadahon akka nama rasing-asing. Turpuk jamitata ditikion ima epistel tu minggu Pentakosta na parjolo. Marasing-asing dongoluta di topa debata. Songonido nang namasa di parnguluota si Ganupari. Beragam do si lehon-lehon ni debata na jupang dihita. Huria na hinaholongan ni Tuhata, molo tapai hutihut sejarah ni hajol maun di atas tanoon, say talpedo tu haguturon, hagaoron, dohot rumang ni hajahaton, hapor suhon, dohot tamatian.
Nian sai dipikiri jala di patu pajol mai do dalan asa unang masa aka itu dirina. Alai sai tong do gudang begion aka hagaoron dohot hajahaton. Sude do jolma hea mengadopi haporsuhon. Boido jolmai maporsuk binahen ni tuntutan kebutuhan dohot ambisi. Binahen ni parsahiton. Binahen ni panggosa-gosaion ni nagogo. Jala adong do jolma gabe porsuk pakilalaan na binahen ni akapoparanna dohot jabatanna. Boy idaw jolmai sahirana sonang. So adong si taonon na hape pikiran na dohot rohana nunga tardok magete remuk alias korup. Sadar manang dang natong merdala dongolu ni jolmai tuha matean. Sai berusupaya do jolmai paholang diri siak kamatiani alai toktong ikosaha jolmai tuha matean. Buasa masa di portibion haguturon, hagaoron, hajahaton, jala buasa ikot taonon ni jolma haporsuhoni jala ikom mate, buasa so adok kasonangan na tutu di tanoon, ahado alana jala dia do bosir ni sude namasai. Huria na hinaholongan ni Tuhata sa sitong na dimula ni panopaoni dang adong nahurang denggan. Saluhu do denggan jala uli ditoppa debata. Alai dung madabu jolma na perjului tu bagasad dosa disima masa aka hajahaton haguturon dohot biar mangonggok jolmai. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata hola toddi parbadia na marharoroa siat Tuhanido na tuk pada mehon jala pada ohon rohabiar sian jolmai. Domutusido nanaing pasahaton ni turpuk jamita ditikion tuhita. Huria na hinaholongan ni Tuhata jupakita do diturpukon tahi nang hagio ni jolma na say toktong pajolohon na di rohana nang na dipikiran na. Alani i saliling so dipasiat hata ni debata manang saliling so dipasiat toddi ni debata manirai dohot madongani roha do pikiran ni jolma na olo lipedo roha do pikiran ni jolmai atik pe naung sinakap na denggan na pinasaha ni debata tu roha nang pikiran na. Huria na hinaholongan ni Tuhata dina so ditangi hosikain si paingo ni debata sau mamasa toru-toru itu ibana dipatakas debata mapabahenan na jala dipabotohom ma upa ni pabahenan nai taida do dibagasa turpukon sada pangalahon ni jolma na say toktong jupang saha tutikion ima nama roding-oding molo di bahasa Indonesia didok membela diri dan memberi alasan. Ima taringot tu aka pabahenanna. Na diripudo dang diboto debata aka pabahenanna. Na say toktong mengalului haluaon sian pabahenanna na jahati. Di somma iko sadar hita danga dong na hukup di adopan ni debata aka pabahenatai. Tagonado hita maruduk ni roha manol soli jala mangido hasesaan sian pangalau siota na jahati songon na pinatupan ni Raja David uduk
jala mangukusala do ibana dung dipaingot panurirang natan pangalahona na mardusai. Ujungna dina disol-soli sikai pabahenanna marpamuati do rohani debatatu ibana. Dipalubba debata mamuse marhite peristiwa pabahenan ni sikai tortoruna ima pitu lopit abulna sian na jinalo ni sikain jala pitu pulu pitu abulna sian na jinalo ni silame. Sikapon patuduhon konsistensi ni sikap dohot tadirion ni debata di akka sipaingot dohot toru-toruna supaya menimbulkan efek jera atas tindakan yang diperbuat. Taida madison hot do debata di akka uhumna alai asido rohana mida jolma di uhuman nai baliksa lam uhuman nado akka nasai mangalausi hatana dohot naso majakon hatana di bagasan nguluna. Huria na hinakolongan ni Tuhata jupang sikai doa sini rohani debata di bagasan turpuk taon. Idaot tadoi di bagasak kamaolon na niadopanna marado pontano na niulana. Nagabe margogo ibana mangula-ulaon atik pe mangopas-opas jala maddaudau ibana di ngolu siganopari. Jala dada holani di pasu-pasu debata do sikain di akka napi noparna taida do dison dang manorusi debata diaka na tinoroanna asian na do napatut majalo asi-asi jala uhuman na do napatut majalo uhum takas do debata tuk manirang akka halak na jahat dohot akka halak na dinggan sai marpamuati do rohana di akka na olo manolsoli dosana. Huria na hinakolongan ni Tuhata dung taida pabahenan ni asini rohani debata tu sikain taida mamuse diturpukon asini rohani debata tu si Adam imana di ayat perpudii naga aguan ibana di anak nasi Abel di lehor debatado sikak ni si Abel tu si Adam marhite na tinubuhon ni si Adam sada anak nabi naik guarna si Set na marlapatan ay nunga disolukod debata tuaw sada tubuh na asing disomma taida anggo asini rohani debata dang tarasam ni jolma jala jot-jot dang diboto jala dang ditagam jolma sadok dibo to jala dumenggat do toktong sakap ni debata tu akka naniasianna dang jadi sudah sakap ni debata di akka naniasianna songoni nang tu akka nasinakapanna disomma hita unang ganggu lahu mangului debata tung mananga hape na masa diragam ni akka panguluon na taadupi jalan na tabolus akka amang inang toktong mata pasahat dirita holan tu debata ala ibana do natuk mangalehu gogo jala paluahu kita sian ragam ni parukilota molo tung tarsorpe hita mangalaosi mangulahon guk akka hahurangan dohot hajahaton taingok mamulak tu debata mangido asia-asina jala mangokuhon nasa ragam ni pangalausiota tu ibana jala jalo otama asini rohana di bagasan parnguluota. Hurian itu hata minggu Pentakosta ima partikia dihita laho borhat mameritahon Kristus naung hehe Kristus naung monang jala Kristus naung manalu kamatiani tu portibion tasungguli masude akanang terpodom akana leba jala akanang madau sian Tuhani asa mulak nasida madapoton debata mamarita hodoh makatidakko Kristusi Tuhan jala si palua jolma di bagasan ngulutta si ganopari jala tajakko matod dinasiat Tuhani
laho manaluhod dosa dohot sibolis saliling di pardalanan ni ngulutta di hasianganon. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba naung papatarhon asini roham tu ngulunami di tikion. Urupi jala pargogoi mahami Tuhan di bagasa todim tod di parbadia asa margogo kami Tuhan ni rajaan ni todimi manaluhod dosa dohot asahaton saliling di pardalanan ni ngulunami di hasianganon. Amen.